Apay danda ni malpasen ti summer season, iti karay ti atuwen. Ket adu pay laeng, dagiti picnickers, amapmapan, karay ti na duma-duma a picnic places, iti probinsya nga Ilocos Norte. Karay ti apanawen, ket ti maysa nga araken dagiti mahilig ti baybay a pagpipiknikan, ket ti maysa, karay ti maibilang a tourist spot, iti umabangatan a paset ti probinsya nga Ilocos Norte, ti barangay La Virgen Milagrosa Badoc. No sa dinno, a masarakan dagiti floating cottages a dagitoy ti maysa a mga trakar karay iti turista ken bisbisita nga agturong iti nasao a lugar. Napipintas dagiti floating cottages ken dagiti cottages a naimuntar iti igid ti baybay. At dapay dagiti maupaan nga usaren para iti na-enjoy a panaglangoy ken panagpipiknik iti nasao a lugar. Kuna dagiti bisbisita ken turista, iti karaytoy a tourist spot ket nakapinpintas gapuanan na tanatala na ay ti baybay. At dapay dagiti bangka a maupaan nga agturong iti maysa karagiti maipagtangsit ti probinsya nga Ilocos Norte ti makungkuna a Badoc Island. Dagiti a lugar ket daydaywen pay dagiti deboto ni La Virgen Milagrosa de Badoc tangamin ket adda iti naimuntar a simbaan a mabalin a pagkararagan kabayatan iti ingkayo panagturong iti kadaytoy a lugar. Na-develop daytoy a lugar idi ta gobernador ni Senator Amy Marcos a daytoy ti nakakitaan da ti imahe ni La Virgen Milagrosa de Badoc idi un-una na apanawen nga isumeten iti nagbalin a patron ti probinsya nga Ilocos Norte tangamin ket mamati dagiti deboto na nga adun dagiti milagro nga ipapaay ni La Virgen Milagrosa de Badoc. Para iti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.